Jalgratturid on aastaid oodanud, et ka kesklinnas tekiksid paremad võimalused rattaga sõitmiseks. Tallinna linnavalitsus on välja töötanud kiired lahendused, millega luuaksegi just kesklinnas rattaga liiklemiseks enam kui 16 kilomeetri ulatuses turvalisemad sõidurajad ja trajektoorid. Kuidas te hindate Tallinna rattateesid? No tegelikult on need viimase ajal üsna heas korras, aga praegu on üsna palju inimesi seal, et üsna keeruline rattaga sõita, et lihtsam on sõita autoteel. Eriti veel maanteerattaga. On häid teid, aga päris halb on sõita sõiduteedel nende väikeste rivade peal. Kui sageli teie kesklinnas rattaga sõidate? No, ma peaks ütlema, et paar korda nädalas. Päris tihti ikka. Südalinnas on uusi rattateede lõike ette nähtud ligikaudu 3,8 kilomeetrit. Seal hulgas Narva maanteel ja Petrooleumi tänaval 1,6 kilomeetrit. Merepuiesteel 700 meetrit. Pärnu maanteel 550 meetrit ning Gonsiori tänaval ja Estonia puiesteel 950 meetrit. Rattateede kiired lahendused saavad olema eripalgelised. Olguseks pollarid, värvkate, spetsiaalne või siis helkurid. Kusagil me laiendame kõnniteeruumi, kusagilt me kaotame parkimiskohad, kusagilt me võtame isegi sõidukitelt ruumi ära. Selliste lahendustega, sellise komplekse kavaga, mis oleks kesklinna osas sisuliselt meie linnaosi ühendav, jalgrattateede võrgustiku mõttes ühendav lahendus. Ühtlasi oleme jõudnud kokkuleppele ka näiteks erinevate reklaampostide, tänavavalgustuspostide ja muude linnaruumiliselt segavate elementide nihutamise või teisaldamise, selleks, et see rattatee oleks ka tõesti postivaba. Kuidas te sellist lahendust hindaksite, et mis te arvate sellest? Ma arvan, et see võib olla hea. Nüüd kui ma nagu mingites kohtades linnas, siis tegelikult juba on need kohad küll tee kõrval, kus on jalgrattateed. Ma tean, et kui Nõmmed sõita, siis seal on. Aga jah, see tundub nagu hea lahendus. Aga igal juhul on positiivne, et linn mõtleb selles suunas ja loomulikult suur aitäh kõigile rattaentusiastidele, kes on seda trummi siin tagunud ja seda pedaali vändanud. Ja rohkem on Tallinnas jalgrattureid ja nad saavad turvaliselt liigelda, sest tegelikult meie kõigi elu läheb paremaks, et õhk läheb puhtamaks ja linn läheb rohelisemaks. Jalgrattaliikluse võimaluste parandamise tööd on kavandatud valmima juunikuu jooksul ja nende maksumuseks kujuneb ligikaudu 1,5 kuni 2 miljonit eurot. Lisaks kiiretele lahendustele investeerib linn ka täiesti uutesse rattateedesse, millest on tänavu kavandatud valmima näiteks rattatee Poska tänaval ja filtriteed Kadrioruga ja Ülemiste ühisterminaliga ühendav kergliiklustee teine etapp.